Sa via kauti keda na rarama ni vakasama oqo ena gauna eda tiko kina oqo. Ena vula da vakarau vakacavara oqo ka sa da vakarau cabeta ena vula vakaviti, oya na vula ivakavakada. Vei ira na dau tei uvi, sa tekivu me cokai drau na ka cici na itei ni were ena kena namaki e dua na yabaki vou. Ia ena vula tale ga oqo eda rogoca tiko ena raito yaloyalo, ena tukutuku veikauyaki ena noda vuravura, ena kena sa tekivu me vakila tiko vuravura na dredre ni bula e sotavi tiko ena vuravura mai cake, ena tabana mai cake, vei ira mai na vualiku kei na tokalau, ka kauti keda sobu mai ena iwase ni vuravura oqo. Oya na kena sa sau levu na bula. Sa sega ni da kinoca rawa na kena sa veitalanoataki vakalevu na tubu ni sau ni yaya. Era kaya tiko na dau didigo ka ra beitaka tiko ena vuku ni valu, vacibi valu e vakayacori tiko ena vuku i Rusia kei na matanitu o Ukraine. Ia, se bera mada ga na ivalu oqo sa tekivu lako cake tiko na sau ni yaya. Kila ni vakila tale tiko ga na noda matanitu na nona saga me veimoiyaki, me vakadavora vakavinaka na ka vakailavo ena vu ni noda vanua. Ena loma ni macawa sa oti, ena macawa oqo era veitalanoataka tiko kina o ira na dau ni politiki, oya na ka e baleti keda na lewe ni vanua ena kena bula vakailavo. Ka da vakavinavinaka ni sa ra qarava tiko na nodra itavi. Tu kina na vakanuinui ni ra na rawa ni kauti keda vakabalavu ena loma ni yabaki oqo, ena gauna dredre e tara tiko na noda vanua ena bula vakailavo. Sega ni rawarawa ena noda toso. Sa kauti keda mai na rarama ni vakasama oqo ena vuku ni bula eda na taroga, e rawa ni da bula ena mataqali gauna vaka oqo. Vakabibi ni sa tiko eso na lomatarotaro, so na nuiqawaqawa, ena rawa beka ni da na cici vakabalavu ena mate e tarai keda tiko, na mate levu, COVID-19. Sa da rogoca tiko vei ira na kena dau ni bula me da yadua tale na icula ka vakatokai na booster. Kena ikatolu, macala e vica tale veitaravi mai. Ia sa vakaraitaka tu na so na ka e tarai keda, ena yaga me da na veitalanoataka vata kei na Kalou, ka da vakararai, ka da vakarorogo ena cava e lewa na Kalou ena itosotoso oqo. Vakauasivi ena vakasama ni so era cula, so e sega ni cula, so na noda ivavakoso lewe ni lotu ka tara tiko na vakabauta. E dina ni sa davo tiko na lewa ni lotu ena vu ni cula me vaka na lewa ni matanitu. Au nanuma kina meu bulia e dua na ulutaga ka bauta ni na rauti keda vakavinaka na mataka nikua. Oya na ulutaga e toka e matada, e ni buli keda tiko na Kalou. E veibuli tiko na Kalou na noda vuni kei na noda rairai vata kei Karisito. Lesoni toka matada oya na vola nei Paula, volavola tiko vei ira na ivavakoso mai Kolosa. Sega ni tukuni sara vakamatata me vaka e ologi ena imatai ni wase kei na kena ikarua. Eda mai wilika tiko ga oqo e dua na kena isema ena nakinaki e volavola tiko kina o Paula ena vu ni vavakoso mai Kolosa. Ka vakadeitaki keda tiko kina na rarama ni lesoni eda rogoca ena mataka edaidai. Ia kevaka dou sa vakaturi vata cake kei Karisito, dou vakasaqara na veika mai cake, Dou nanuma na veika mai cake, kakua ga na veika vuravura. Ni dou sa mate, ia na nomudou bula sa vuni vata kei Karisito. Ni na rairai mai na Karisito, na noda vu ni bula, dou na qai rairai vata kaya tale ga ena nona iukuuku. Qo e dua na tukutuku rogorogo vinaka e kau mai na lesoni qo ena lectionary reading, na tuvatuva ni wili Vola Tabu ena noda vuravura levu, ko na Revised Standard Lectionary. Kau nanuma me da vaivotavota kina na valenilotu ena noda valenilotu vinaka oqo. Na kena mate vakadua na yagoda vei Karisito, oya na bibi ni ka e tukuna o Paula ena lesoni oqo. Sa vuni o keda vei Karisito. Eda sa vakamatei me rawa ni da rawati Karisito kina. E vakabibitaka tiko o Paula ena rarama ni lesoni oqo ena vu ni ka oqo, me da vakananuma na veika mai cake, ka sega ga ena ka ni vuravura oqo. Oqo na itatau levu duadua ka tataunaka tiko vei ira mai Kolosa, me da vakadodonu noda vakasama ena ka e tu mai cake, ka rawa kina mai na ka e vakadewataka tiko o Paula. E vakabauta o Paula ni gauna e vakanamata kina ki na end goal, o na vanua ena yaco kina vei Karisito, ena vukea na kena koti so na ivalavala vakavuravura ka kabiti keda, ka da lako vata tiko ena gauna ni noda bula ni vakabauta. Eda lako vata tiko. Oya na ivalavala makawa eso, me da vaisulu ena isulu vou, ka da kauta laivi na daulasu, na dauyalewa, na lesa vakavuravura, na kocokoco, na veika kece ka vakadeitaka tiko o Paula ena rarama ni lesoni da rogoca tiko ena mataka nikua. Ia na cava sara mada e nanuma ko Paula me da sa gole ga noda vakanananu ki na ka mai cake? E dua beka na ka e leqa ena vuravura oqo? Me na kena irairai e tiko kina. E sega soti ni taucoko na ka e vakarautaka na vanua me rawa ni bula kina o iko vata kei au. Oqo beka na ka vuni eda rawa ni kaya ena noda vakayayamo tiko vua na Kalou tawaraici, Kalou vaitamera oqo. Ia eda marautaka ni rawa ni vakaraitaka tiko na Kalou ena noda veisiga, ka bolei tiko kina na noda bula ni vakabauta. Vakauasivi na kena bolei na noda vakatauca eso na lewa ena noda dui bula yadudua, ka da rawa ni kaya ni da leqataka de dua na kena malewa se dua na kena cala. Oya na lewa ni nomu bula vakataki iko na cauravou kei na goneyalewa, ena nomu sa veivosaki tiko kei na nomu itau, sa toka kina e dua na lewa mo vakatauca ena mataqali goneyalewa se cauravou cava o namaka me kauti iko ki na bula balavu oqo. Ka vaka kina vei keda na dauniveiqaravi ena noda veiliutaki, ka vakatauca eso na lewa, ka da vakabauta ni na davo kina na lewa ni Kalou, sega ni ka vakatamata wale ga. Oqo eso na ka bolebole eda rawa ni raica na rarama ni noda vakadeuca na lesoni oqo. Dina tiko kina na vola ni sere ena nona kaya, e tawa kilai vei au oqo na noqu lako tu, oya na noda yali tani ka da vuni tu vei Karisito. Na vuni e dua na vosa au taleitaka niu raica na rarama ni lesoni oqo. E kena vosa vakaperitania, it is hidden. You are hidden in Christ. Vaka ena vakasama vakaviti ni vu ni vaka e rau veivolekati na vosa oqo na maroroi. Ka da rawa ni kaya ni vosa oqo na maroroi e rawa ni volekata sara yani na ibalebale ni vosa eda kila vinaka tu, oya na noda vakabulai. Ni da vuni vei Karisito, eda maroroi ka da vakabulai. Ia, na mataqali vuni vakacava oqo? Vuni, vakabauta ni da sega ni via vinakata me da yali wale tu ga ena vu ni noda bula ni vakabauti Karisito. Ka vuni ka da vinakata me da raica ni rawa ni da laurai ena vu ni noda bula ni vakabauta. Me da tiki ni vanua, mataqali, tokatoka, nomu yavusa. Me da tiki ni vavakoso, lewe ni lotu, sega ni da yali wale tu ga. Ya beka e sega ni veiraurau ki na vakasama ni vuni. Ka duatani sara mai ena rarama ni vuni ka vakatauca tiko oqo ko Paula. Oya ni da sega wale ga ni da yali yani vakadua, ia e vuni na noda bula me laurai na Karisito. Vakauasivi ni vuni ka laurai ni dau kataremoremo kina na icina sa waqa tu ena noda bula, ena noda vakabauta. Sega wale ga na noda siga dina, siga tuberi, ena noda sa rogoca tiko na ivunau. Sega ni lotu guce, ka sega tale ga ni lotu gogo. A rogo levu sara tiko na domo i tuirara levu na mataka oqo. Ena bula ni noda vakaisulu. De da taura ena rarama ni vakasama ni Paula, sa da lesuva tale na noda sulu makawa. Ka sa da sega tiko ni vakaisulu ena isulu vou. Se sa rui papaku beka ga isulu. A rui levu a daqari, sega ni veiraurau vata a draki, sa rui katakata na siga. Sa dredre kina me laurai, me dagodago vakataki koya, kevaka e donu vakanananu na Karisito ena noda bula. Ni guce na bula, ni gogo, ni cala na noda isulu. Oya ena tovure ga mai na vakasama ka vakabibitaka tiko oqo o Paula na dauyalewa, na ivalavala tawa savasava, na gagadro ca, na domo ca, kocokoco, kei na qarava na Kalou lasu. Oqo sa dua na vuna levu kau rawa ni vakatoka ena vosa oqo na kena vakavanuataki na lotu. Ena dela ni vanua, noda sega ni qarauna, gogo, noda vakabauta na Kalou, ka tekivu meda vakavanuataka na lotu, ka sega ni vakaloutaka na dela ni vanua. Kena ivalavala, kila ni da bula ena dela ni vanua, eda veiwekani kina, tu na tavaleda, tu na vakarau ni noda veitabani kei na so na noda veikoro, ena tu na kena ivalavala. So na gauna e tau so na veiwali lelevu, bula veitavaleni. Rawa ni kune tale kina eso na itovo ko eda sega ni namaka vakabibi ena lako loma ni lotu. Ni da sa kalawaca eso na ilago e sega ni dodonu me kalawaci. Au kaya tiko e vakasakiti na vosa oqo na vuni kei na rairai vei Karisito. Vakayagataka tiko o Paula ni dou sa mate ga, ia na nomudou bula sa vuni vata kei Karisito na Kalou. Sa dua na taro levu eda rawa ni semata na rarama ni vakasama oqo. E laurai tiko na Karisito ena noda bula ena rarama ni vuni oqo. Ke sa koya oqo na ka e taroga tiko o Paula, e laurai na Karisito. E dua na manumanu vei kemuni ragone dau lako loma ni bogi, loma ni veikau, e dau, cava na vosa dau waqa tiko mai? Liso, a? E dau caudre tiko mai na manumanu na lalai qo, lomaloma ni buto. Au sega ni kila na cava na yaca ni manumanu. Na dike, dike. Dau dike tiko mai loma ni buto. Au raica na rarama ni ka au via tukuna tiko qo, na rarama ni manumanu lailai qo. Loma ni buto, e waqa tiko mai, laurai tiko mai. E vakasakiti ni da vakasamataka na vakasama oqo, ni rawa ni tatibi se dike tiko na noda bula ena gauna dredre tara tiko na dela ni vanua. Bula vakailavo, ena bula ni bula vakapolitiki da nanamaki tiko na gauna ni veidigidigi sa tu ga e matada. Sa ka bibi kina me matata na noda meke, me matata na qaqana, ka kilai vinaka tale ga na matana. Eda na laurai kina na noda duavata, vakauasivi na rarama ni nona kaci tiko na Karisito muri au. Na ivavakoso lewe ni lotu i Centenary, e kacivi keda na Karisito meda muri koya ka colata na nona kauveilatai. E sega ni tukuna na Kalou e dua na kena gauna, ka sega tale ga ni vakarautaka e dua na gauna ena balavu ni lakolako oqo, kena titobu, a sega ni tukuna o Jisu. E kaci ga, muri au. E vakadeitaka tu ena kena tiko na Karisito ki na lomada, e sega ni dua na kena iyalayala. Eda tamata kacivi kece. E dua na turaga rogo levu ena imatai kei na ikarua ni valu levu, e dua na dau ni theology o Dietrich Bonhoeffer. E vola o koya e vica vata na nona ivola ena nona tiko vakavesu ena ligadra na iliuliu levu ena gauna oya vei Adolf Hitler. Qai cavuta kina o koya e dua na ulutaga ni nona ivola, ni nona vakasama, na Karisito vei ira na tamata kece ga. Christ is for all. Ka vakadeitaka tiko kina na qase oqo, na qase ni Jamani oqo, na noda tu vei Karisito e vaka eda tu cake tu e dua na vatavata ka vivi tu e domoda na wa ni kuna. O Karisito sa vaka tu na vatavata eda tu kina. Ena gauna ga e tadola kina me yali kina na ka eda tu kina ena lakolako oqo, tadre na wa ni kuna ka muri keda na mate. Oqo saka kemuni na turaga kei na marama, ni da vakasamataka na noda vuni vei Karisito kei na noda rairai vata, eda sega ni rawa ni kinoca na noda bula mai na savasava ki na dukadukali, mai na dodonu ki na veve, mai na doudou ki na rere. Ka da sa veiwaki voli ga ka biuti keda voli tu na gasagasa ni bula ni vuravura oqo na dela ni vanua, ka vaka e gogo guce na noda rairai vata kei Karisito. Na ivola nei Paula ena nona volavola tiko vei ira mai Kolosa, e vakadeitaka tiko o Paula ena nona ivola mai na valeniveivesu mai Roma. Ni veivakavoui tiko na Kalou. Paula e kila vinaka ni o koya e sega ni tauyavutaka na ivavakoso oqo. Ia na imatai ni nona iwase eda rogoca kina na nona vakacaucautaka na ivavakoso mai Kolosa ena nodra vakabauta, nodra nuinui, kei na dei ni nodra qarava na ivavakoso lewe ni lotu. Na vakasama vata oqo ka vakataudeitaka o Paula meda nanuma tiko na veika mai cake vei Karisito. Ni sa i koya na vuna. O koya e tekivuna, me vaka tukuna o Paula ena ivola mai Iperiu, ka na tinia tale ga na ilakolako oqo. Oqo na irairai ni Kalou. Ia, na ka e gasagasa kina na vakasama oqo, e vaka e kerekere toka ga ko Paula. Sega sara beka ni tu ena nona vakanananu me vakaraitaka na nona vakatulewa na Kalou ena vukumu. Baleta oya e nomu ka noqu. Ena sega ni dua na vanua ena togoraki koya kina na Kalou vei keda ena rarama ni noda veivakavoui. Oya baleta ni nomu ga kei noqu. Sa dua ga na ka bibi e tataunaka o Paula. Vakauasivi ena ka e tara tiko na ivavakoso mai Kolosa. Oya na nona kena sa cawiri tiko e so na vakavuvuli lasu, e so na ivalavala e tawa vaKarisito, vakabibi vei ira na Jiu. E sa tekivu tale me vunautaki na lotu oqo. Kevaka o via lotu, mo cili. Na vakarau ni kana, kakana mo kakua ni kania, vakarau ni nomudrau tiko vata na tagane kei na yalewa, kei na kena veika tale eso. Salavata tale tiko ga e so na ivakavuvuli e cawiri tiko ena gauna oya mai Esia Lailai. Oya na nona sa curu tiko mai e so na kena dau ena kila ka, ka ra tekivu me vakaituvatuvataka vata na nodra kila kei na nodra vakabulai na Kalou, me ra gole vua na Kalou. Paula, koya ko e kaukauwa tiko kina na nona vosa, ka tukuna tiko ni ena vuku ni ka oqo dou dau nanuma na ka mai cake, kua ena ka ga vakavuravura. Qarauni na ivalavala, vakauasivi na ivalavala e vakamavoataka na bula, na noda tiko. Dua tu na taro levu ena loma ni bose, e vakavei tu na nodra bula ni veimaliwai na ivavakoso lewe ni lotu eratou dau sosomi kina na qase. Ia dua na ka bibi na noda tiko, na noda veirairaici, o ira na mavoa, o ira era vakaleqai, o ira era via kana, o ira era via gunu, o ira era via vakaisulu. Da raica ko soti na tara vakoro lelevu, se ko na tara ulunivanua, se tara yamotu. De lakolako de da sega ni raica rawa na qakilo, da sega tale ga ni raica rawa o ira era gadreva. Qo na vanua ena dike tiko mai kina ka na waqa tiko mai kina na Karisito ka tiko qori vei iko. E yalataka na Kalou vei iko ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. A sega ni sau ni valavala ca na mate. Sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu e vakaivotavota ka yalataki vei iko vata kei au. Na bula e vuni ka rairai mai vei Karisito. Bula ni veisiga, bula ni noda vakatulewa, vakauasivi na gauna ni bula ni dredre vakailavo tarai keda tiko. Ka da vakanamata tiko ni na dua na matanitu vinaka ena noda veidigidigi, ka da masulaka tiko, nuitaka ni na yaco me vaka eda gagadre keda kina. Ena isilisili oqo e tu kina na Karisito, o koya e lewa tu na toso. Ena rarama ni vakasama eda rogoca tiko na mataka edaidai. Noda ivalavala ca vakavanua, na daulesa, lasu, se na noda gogo e tavuloni taucoko ki na dua na oloolo ni dra, ni mate, kei na tucake tale mai na mate. Oqo na meda vuloi, meda gunuva ena isilisili oqo ni papitaiso, da vakabulai kina, da gunu tiko kina, ka rawa ni kotiva ka vakasavasavataka tiko na lasu, na noda bula gogo ka vakavuna na lasu, na noda veivakacacani, na noda dau guce ni colata na kauveilatai, na noda raica cala ga ni vaiyalayala ga na cola kauveilatai oqo. Ka da sa via yalana ka vakalekalekataka, ka vaka e mamada na noda taga kei na veika kece. Paula e dei vinaka vua na vakasama oqo, me vaka eda kilai Paula. Koya e kilai na nona bula ni dau vakatotogani ira na lotu vaKarisito. Kilai sara tu ga vakamatata. Cemuri, vakatolosevi ira mai Jerusalemi. E kani rarawa ena siga oya na nona gole tiko ki Tamasiko me lai vakatolosevi ira mai Tamasiko. E sotava kina na ka se bera ni raica vakadua, ka yaco me soli koya tale kina vua na Kalou ena nodrau sota na tolo ni sala. Ena ka au via kaya tiko na ivavakoso ni lotu na centenary na mataka edaidai. Vei Karisito, eda sa nei Karisito. Na Karisito, dua na ka e gadreva tu, me buli keda vou tiko ga ena gauna veitabagauna, veigauna dredre, ka dua na gauna eda tiko kina na noda Viti lomani ena gauna oqo. Vakauasivi ni da vavarau tiko ena noda veidigidigi, oya na ka levu e tu e matada ena vuku ni noda matanitu. Se vakaevei na kena vakaturabuto tu na noda bula vakavanua, kena malumalumu, na kena cakacakataki na loma ni lotu, ena noda valenilotu. Dei tiko na nona vakasama, na noda vakanamata, meda vuni vata kei Karisito, ka da rairai vata tale ga kina. Oqo saka na wekaqu, na bibi ni ka eda rawa ni raica ena rarama ni vakasama oqo. E vakavoui keda tiko na Kalou. Vakaivoutaki tale ga na kena isulu, kau tani na isulu makawa ni Karisito sa bulia vou tiko ga na ibalebale ni bula. He's a commanding, he's defining you on our journey. Sega ni o iko. Kevaka o sa via colata na nona kauveilatai, ia mo muri koya, cola. Sega ni nomu, se kena balavu, se kena lekaleka. O tinia na rarama ni vakasama oqo. Na kena vu ni na noda bula vei Karisito, kei na kena vakarairaitaki tale. Dua na ka e sa bibi ena noda raica ena vula ivakavakada sa tu e matada, eda sa vakarau cabeta na vula o Sepiteba. Ena dela ni vanua da qarauna, ena dela ni noda vavakoso lewe ni lotu. Lotu e Viti, vakabibi lotu e Sele, Viti kei Rotuma, vakauasivi na noda tiko vakamatavakabauta ena noda vanua vinaka oqo. Kei na noda matanitu, noda qarauna na veivakavuvuli eso, vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou, kei na noda tutaka vakadodonu na kena ivalavala kei na kena ivakarau. Ni sa vuni na Karisito ena lomada, ena loma ni nona vuni, e dike ka rairai vata tiko kei keda ena ilakolako balavu oqo. Kemuni saka na wekaqu, me keirau kune vata kei Karisito. Oqo na ka bibi duadua. Sa noqu itatau tale ga ena rarama ni vula o Julai ni da mai vakacavara tiko na noda bula, ena noda tu vata kei Jisu. Sega tale ni dua na kena gaunisala, sa i Jisu ga. Oqo ga na iotioti ni ka e tataunaka tiko o Paula. Dina mada ga ni sega ni vakacabe lotu e Kolosa. Ena rorogo wale ga e rogoca mai vei iratou na nona itokani, mai vei Filimoni kei Efaraca. Eratou lesu mai ka ratou mai tukuna tiko, totoka tiko na lotu mai Kolosa. Ia e dua ga na ka e yaco tiko mai Kolosa, oya na nodra sa tekivu me rogoca tale tiko eso na ivakavuvuli era lako vou tiko ni lakolako oqo. Ke dua na ka e vakadeitaka o Paula mai vei Kolosa, ka rawa tale ga vei iko vata kei au na loma ni valenilotu oqo, oya e dei vinaka tu na nona vosa ni yalayala ena vuravura vou ka na kauti keda kina, ka dei vinaka tale tu ga na nona solia na nona bula ena vukumu kei na vukuqu, kei na nona vakarautaka me na vulawai ena kaukauwa ni mate kei na tucake tale ni mate, me muai ni mate, mo gunuva, tamata kaukauwa, tamata qaqa. Mo rawa ni o dike tiko kina. Sega ni nomu itavi na kaburaki iko. Era na raica ga na tamata, era na kaya, tou lako, tou lai vakoro ena delana oya. E rairai vinaka, e savasava, e vavakoso dauloloma, vavakoso vinaka, kaukauwa. Dau raici ira na dravudravua, dau tutaka na cakacaka ni matanitu ni Kalou vei iko vata kei au. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa noqu masu, kalougata tiko na vavakoso lewe ni lotu, Centenary na tabacakacaka o Suva, qaqa tiko. Da vuni kei Karisito, ia meda rairai vata tale ga kei koya. Emeni.